Engaki riberera ria gesiasa rigenderete koenekigwa gati y'omorai bw'ense Doctor William Ruto naboigo omokonyi oye Rigathi Gachagua ase korende abarai ao babere bagwesokia bene naboigo gokwanera eng'ana eyio. Bakoragwa nomogavana bw'ecounty ya Bomet Hillary Barchok nigo amochirie abarai korwa ase orogongo rwa Rift Valley abo babere bagokwana chinkwana Echi chiabeire chikoreta ogwatananeka gati y'omorai bw'ense naboigo omokonyi oye. Nonya nabo nigo baganirie obomo koenekigwa, erinde goting'ia obokoreri bw'eserekari ya Kenya Kwanza. What we are seeing, what we've heard and what we think some few individuals are trying to kind of mess around, we want to urge them to keep cool, allow the president and the deputy president to proceed well with the agenda that the people of Kenya gave them. We as leaders, we are down here supporting them and holding their hands so that our people can benefit and benefit well. Na ningependa kuwauliza viongozi wetu, lazima tupeane heshima kwa viongozi wetu. Heshima ya deputy president ni heshima ya president. When you disrespect the deputy president, you are also disrespecting the president. Ukikosa heshima kwa president wetu, unakosa heshima kwa nchi yetu, kwa sababu yeye is the face of this country, na lazima tupeane heshima.